танцы Симд. Володя, пожалуйста. Нет, я извиняюсь, не Симд, а Бонга. Сними ее прямо, чтобы снесло. А ну кто у нас там Дед Мороз? Ой, у меня нос очень красный, ладно.